Dios en el tiempo bueno y en el tiempo malo. Padre de gracia y de misericordia. Lo perdón, Señor amado, por mis Necesidad de sol.
presencia yo quiero habitar, no hay otro lugar mejor para morar, porque ahí la enfermedad no prevalece y los problemas disipados son. No hay necesidad de sol, ahí no hay
Benefícame y sea agradable de adoración a ti. Dulces son tus palabras para mí. Dulces son
Señor, alabanza y adoración. Quiero darte lo mejor de mí, alabanza y adoración, que mi canto sea para ti, olor grato de adoración. Quiero darte lo mejor de mí, alabanza y adoración, que mi canto sea para ti, olor grato de adoración. Que mi canto sea para ti, Señor, un fragante incienso de amor. Quiero darte lo mejor de mí, Señor, alabanza y adoración. Que mi canto sea para ti, Señor, un fragante incienso de amor. Quiero darte lo mejor de mí, Señor, alabanza y adoración. Alabanza y adoración. Alabanza. Siga alabando a Dios, siga alabando a Dios. Si estás en la presencia de Dios, no salgas. Hay momentos en que usted y yo podemos entrar a ese lugar santísimo para alabarle en espíritu y en verdad. No salgas, porque son momentos a donde usted se puede llenar. Es ahí a donde el Señor puede hacer un cambio en el corazón. Es en la presencia de Dios a donde Él puede cambiar nuestra mentalidad. Es en la presencia de Dios a donde Dios te llena de esperanza, a donde Dios te llena de fe. Es por eso que muchas veces el diablo no permite que tú entres a la presencia de Dios, porque en la presencia de Dios Él te confirma, en la presencia de Dios Él te fortalece, en la presencia de Dios es ahí a donde Dios te habla. Es a donde Dios te da la palabra que tú necesitas para ese momento. Esfuérzate. Esfuérzate en entrar a la presencia de Dios. ¿Cómo? Reconociendo quién es Él, alabándole, adorando su nombre, exaltando su nombre. Puede hacer que no tengas fuerzas, puede hacer que no tengas aliento, pero ahí es a donde usted y yo, es a donde nos debemos esforzar.
esfuerces no por gloria, y seas ni valiente. por una bendición, Mira que te no mando por que te esfuerces. Esfuérzate en alabarle. Señor, Esfuérzate en adorarle. solo Abre por tus labios. amarte, Derrama solo tu por corazón. amarte, y no me rechazaste. Derrama tu corazón Te delante de serviré, Él. Señor, Reconoce que porque tú me necesitas de amaste, Él. porque tú me amaste, Necesitamos y un no me encuentro con rechazaste. Él. Te serviré, En ese encuentro Él te manifiesta y tú llegas a saber que Él es eterno. Tú llegas a saber que Él existe. Jesucristo es Todos los llamados por Él. Él se manifestó a cada uno de ellos. que se acerca Y ellos su pudieron decir, presencia en Dios mi es el ser. Salvador, vive. Puedo sentir, Necesitamos un encuentro con Él. A lo de Dios nos quebraste nuestro corazón. A lo de Dios nos toque. Jesucristo está aquí. Dios es real. No es un Cada mito. vez que se acerca No es una historia. tu Es la presencia verdad. en mi ser. Él existe Puedo sentir, y se deja ver. Se deja encontrar de aquellos, de aquellas que le buscan. Él dice en su palabra: si me buscares con todo tu corazón, con toda tu mente y con toda tu alma, me dejaré encontrar. Hay muchas cosas en esta vida que quizá nos preocupan, quizá nos estorban, quizá nos absorben, pero es necesario darle un tiempo a Él, un tiempo ahí en casa. Te habilitará para cuando llegues a este lugar, vengas ardiendo, vengas dispuesto, vengas lleno de la presencia de Dios. En casa, aún cuando manejas, ahí le puedes hablar, no por gloria, ahí lo puedes adorar. ni por amor, Para cuando llegues no aquí, por vestido, te serviré, que sea fácil el poder alabarle, el poder no por adorarle, gloria, el poder darle esa honra y esa por gloria. una bendición, no por salud. Va a haber una oposición casi todo el tiempo, circunstancias que van a pasar en Solo tu por vida amarte, para que no le alabes, solo por amarte, para que no le adores, y no me rechazaste, para que no le te exaltes. serviré, Señor, porque tú me amaste, Pero cuando usted porque conoce, tú me amaste, y no me cuando usted rechazaste, reconoce que le te necesita, serviré, Señor. yo debo reconocer que lo necesito. Siéntelo, Debo reconocer que lo extraño. Jesucristo está aquí. Nada soy. Cada vez que se acerca Él se debe tu encontrar de aquellos que se presencia humillan, de en mi aquellos que ser. quebrantan su corazón y le dicen: Señor, yo te necesito. Yo te necesito. Yo te necesito. Jesucristo está aquí. Yo necesito de ti. Cada vez Yo que se necesito ese toque acerca tuyo. tu presencia
Jesús. En el nombre de nuestro Señor Jesús. Obra, Padre, en cada uno de nosotros. Siéntelo. Jesucristo está aquí. Alabado sea su Dios. Cada vez que se acerca, Cuando venga a la casa de Dios, su presencia en mi que su ser. propósito sea la Padre. Que su propósito sea acercarse a Él. Que su propósito sea sentirlo. Jesucristo está aquí. Porque qué razón tendría yo de venir a este lugar Cada vez que se acerca y no alabarlo, no adorarlo tu presencia y no sentir en mi esa ser. presencia de Él sobre mi vida? Quiero ser. Para eso venimos aquí. Para eso estamos aquí los jueves, los sábados, los domingos. Por eso estamos aquí de madrugada. Porque hemos reconocido que necesitamos su presencia. Porque hemos reconocido que sin Él nada podemos hacer. El sabio, el entendido, la entendida sabe que para este tiempo el amor de muchos se va a enfriar. Y dice ese hombre, esa mujer sabia, entendida: yo no me quiero enfriar, yo no me quiero apagar. Es por eso que se esfuerza ese hombre, esa mujer. El tiempo se está acabando. Veo que pastores están cayendo, evangelistas están cayendo por falta de la presencia de Dios. Porque todos aquellos que han sido llamados desde el principio fueron hombres que batallaron, fueron hombres que lucharon, fueron mujeres que padecieron, pero estuvieron dispuestos a seguir. Que tus problemas particulares, personales, se desglosen